Бур рыт! Республикаса шӧр юӧръяс «Талун» программаын, студияын Ольга Ануфриева. Видзӧдӧй талунъя выпускын. Вердам асьнымӧс. Работает не четыре, а четыре подвозчика, две трамбовки, два трактора и вот один комбайн. Луздорса Южнӧй овмӧс содтӧ ӧдъяс. Войвыв маршрут. Мы любим всех, кто нас встречает. Желаем всем добра, мира, спокойствия, с Богом. Сыктывкарӧ волісны православнӧй пробегӧ пырысьяс. Традиция медтӧдчана. Слава военным морякам! Ура! Республика пасйис морякъяслысь лун. Республика шойччан лунъясӧ пасйис ВМФ лун. Таво программа артмис эз сэтшӧм паськыд, кыдзи кольӧм воясӧ. Но ставыс колис лӧня. Кыдзи гажӧдчисны морякъяс Сыктывкарын, миян медводдза репортажын. Кыдзи быд гаж, традиция серти нин заводитчӧ шогалысь воин памятник дорын. Морякъяс казьтыштӧны погибнитӧм ёртъясӧс. Унаӧн воисны семьяясӧн, весиг челядь тельняшка да бескозыркаӧн. Томъясӧс чолӧмалісны ветеранъяс. Балтийскӧй флотлӧн старшина Авенир Низовцев, коді вит во служитӧма тральщикӧн, шыӧдчис быдмысь войтыр дорӧ. Пожелаю всем военным морякам доброго здоровья, счастья и, как говорится, исполнения всех желаний и 7 футов под килем. Слава военным морякам! Ура! Кыпыд торъя гажӧдчӧм морякъяслы эз вӧв котыртӧма. Та вӧсна быдӧн гажӧдіс ӧта-мӧдсӧ, кыдзи кужис. Дерт, вӧліны и сэтшӧмъяс, коді удитіс торкны закон. Со тайӧ моряк юис вина кар шӧрын. Полицейскӧйяс ӧлӧдісны мужичӧйӧс. ГИМС-лӧн инспекторъяс тайӧ лунӧ вӧліны кывкутан служба вылын. Морякъясӧс кыскӧ ва дорӧ, а тайӧ гӧгӧрвоана. Сегодня отдыхающих много. Выезжаем каждый день регулярно. Спасатели у нас все в спасательных жилетах. Вроде и плавают хорошо, но меры безопасности соблюдают. Карса пляж вылын морякыс эз вӧв уна. А со ылыджык мунігӧн позис аддзыны гажӧдчысь котыръяс. Но шойччисны ставныс лӧня. Торкалысьясӧс ми паныдалім сӧмын ва вылын. Но тайӧ чери кыйысьяс вӧліны. Плавжилет должен быть одет. Одеваем. Одеваем прямо сейчас. Назад едем, без жилета будете, будет штраф. Чуймӧдӧ, но ни ӧти код юра мортӧс ва вылын эз пасйыны. Именно с маломерными судами у нас как таковых аварий, именно аварий не зафиксировано. И пять человек у нас числится утонувшими по городу Сыктывкар. Кодсюрӧ зэв аслыспӧлӧса паныдалісны гаж. Котыртісны корабльяслӧн модельяслысь ордйысьӧм. Ӧткымын судно чукӧртӧмаӧсь куим во чӧж. Кывкӧртавны кӧ, гаж колис бура да лӧня. Быттьӧ ыджыд семья шойччис ӧтув. Сергей Гапликов аслыспӧлӧса чолӧмаліс морякъясӧс налӧн гажӧн. Сійӧ Эжва ю шӧрын вӧчис селфи да йӧзӧдіс сійӧс Твиттерын. Моряклысь профессия сійӧ нимтіс саридзын ветлан романтикаӧн да, дерт, сьӧкыд уджӧн, кӧні колӧ чорыда кутчысьӧм. Юралысь аттьӧаліс флотлӧн ветеранъясӧс, кодъяс водзмӧстчӧны республикаса общественнӧй олӧмын да велӧдӧны том йӧзӧс радейтны чужан му. Уважаемые ветераны военно-морского флота, товарищи военные моряки! В День военно-морского флота с акватории Великой Коми реки Вычегды сердечно поздравляю вас с этим праздником. Желаю вам счастья, семейного благополучия, мирного неба над головой и великого процветания нашей любимой России. С праздником! Сідзжӧ юралысь юксис, мый сылӧн пыжсянь неылын ю вуджисны ош аслас пияныскӧд. Но телепон вылӧ татшӧм кадръяс снимайтны эз удайтчы. А со Инстаграмын Сергей Гапликов снимайтчис вӧр-ва бердын. Автор шуӧ, мый аслас чорыд графикын аддзис сӧмын кык лун, медым петавлыны кыйны чери да ветлыштны вӧрӧд. Ӧткымынъяс со шуӧны, мый эз пыр и тӧдмавны, губернаторӧс паныдалісны кӧ татшӧмӧн. Луздор районса Южное овмӧсын заводитіс уджавны выль техника. Видз-му овмӧс видзис сы вылӧ 62 миллион шайт. Таво тані мӧвпалӧны паськӧдны скӧтлысь лыд. А сідзкӧ, ковмас пуктыны унджык турун. Выль агротехника донъяліс миян снимайтан котыр. Луздорса овмӧслӧн талун 150 гектар пасьтала му, та мында сэсся некодлӧн абу. Уджавныс эм мыйӧн жӧ: комбайн, трактор, кӧдзан комплекс, турун чукӧртан да пресс, куранъяс, погрузчикъяс. Техника ньӧбӧмлы овмӧс видзис уна сюӧм, ӧні виччысьӧны субсидияяс. Видз-му овмӧс министерствоын эскӧдісны, августын вичмӧдасны 25 миллион шайт. Та кадӧн техника тыр ӧдӧн уджалӧ муяс вылын. На сегодняшний день, потому что после дождя не все ещё вышли, мы не можем, как видите, буксует все этот самый. А так мы работаем, у них четыре подвозчика, две трамбовки, два трактора и вот один комбайн. Татшӧм тракторыс Комиын сэсся абу, сійӧ вермӧ вежны ӧтпырйӧ 15 машиналысь удж. Видзисны сы вылӧ, дерт, эз этша сьӧм, 15 миллион, но ассьыс деньгасӧ трактор бура бергӧдӧ. Ошкӧны ёна и со тайӧ комбайнсӧ. Лунӧн машина весалӧ 45 гектар пасьтала му. Я как инженер-механик, я как бы знаком с техникой, всю жизнь занимался техникой, работал 10 лет инженером, поэтому даже будучи студентом, во время практики я косил на немецкой косилке. Тогда эта техника считалась суперсовременная, хотя и сейчас они где-то встречаются, им уже по 20, по 30 лет, но даже по сравнению с немецкой техникой это игрушка, игрушка. Человек там не устаёт, человек там сидит, просто отдыхает, отдыхает. Никакой вибрации, никакого шума. Управляется одним пальцем. Кабинаын весиг кондиционер эм, а нӧшта уджалігас сылӧн эм позянлун киськавны му колана удобрениеясӧн. Наши механизаторы очень опытные, они стараются выбирать и в этих условиях участки, где техника может проходить, где можно заготовку кормов так провести, чтобы не испортить почву, которая влажная и не держит не только технику, но и людей в некоторых местах. Тані техника тупкалӧ плёнкаӧн турун выль ногӧн. Ичӧт рулонъяс ӧтувтчӧны ӧти ыджыдӧ. Калбасӧ шмонитӧны аграрийяс. Сійӧ вермас нюжавны став видз кузя. Тадзи туруныс бура пӧ видзсьӧ. Вот это молоко будущее. Самый молокогонный продукт. Лучше этого продукта нету для коровы, чтобы Там что? молоко получать. А? А там клевер? Там клевер, чистый клевер. Люцерна ещё даже там. Нет, Люцерна. под севом. Тадзи овмӧс паськӧдчӧ вочасӧн, но видз-му овмӧс министерствоын пасйӧны, регыд районын пӧ выль овмӧсъяс воссясны. Лун вылӧ кӧсйӧны воны инвесторъяс, а эновтӧм муыс тані вывті на уна. Татьяна Супряткина, Любовь Филиппова, Василий Янин, «Юрган» телеканал, Луздор район. А со Ненеч асшӧра кытшын сёрнитӧны власти йылысь, коді содтіс аслыс шойччӧмысь дон. Та вӧсна голосуйтісны депутатъяс, а губернатор кырымаліс. Игорь Кошин шойччӧмысь кутас босьтны кык удждон. Тадзи жӧ вештысясны сылӧн вежысьяслы да депутатъяслы. Колӧ сӧмын отпуск водзын гижны заявление. Кытшын олысьяслы татшӧм вежсьӧмъяс эз кажитчыны, найӧ норасисны йӧзкостса фронтӧ. Водзмӧстчысьяс казьтыштісны Красноярскын лоӧмтор. Сэні тӧлысь сайын ставыс тадзи жӧ вӧлі. Но кор юӧрсӧ йӧзӧдісны, депутатъяс вежисны ассьыныс видзӧдлас. Ненеч кытшса чинаяс, тыдалӧ, та йылысь абу кывлӧмаӧсь. Коді вермис «Парма Файтс» турнирын да православнӧй автопробег йылысь, видзӧдӧй реклама бӧрын. Юркарса лесозаводлӧн важ стадион вылын заводитісны нуӧдны уджъяс. Ловзьӧдны спорт-объект босьтчисны томъяслӧн парламентӧ пырысь депутатъяс. Водзмӧстчысьяс да сэтчӧс олысьяс лӧсьӧдісны пыранін. Вайисны посньӧдӧм асфальт, дзоньталісны потшӧслысь бетонысь мыджӧдъяс. Тайӧ вежонын ваясны выль вӧрӧтаяс. Водзӧ асфальтируйтасны площадка да югзьӧдасны сійӧс. Водзмӧстчысьяс кӧсйӧны помавны уджъяс республикалӧн лунӧдз, медым сэні нуӧдны гажӧдчӧмъяс. Помимо спортивных площадок, также сделать концертную площадку, оборудовать простую сцену и пригласить туда выступить творческие песенные коллективы колледжа искусств и колледжа культуры. Казьтышта, стадион эновтлісны 15 во сайын на, а выльмӧдӧм бӧрын тані кӧсйӧны дасьтыны йиа трек, а гожӧмнас оборудуйтасны картинг, футбол да волейбол улӧ площадка. Площадьыс 5 гектар пасьтала. Сыктывкарын артмис выль традиция. Гозъяяс гижсьӧны юркарса берег дорын. Со ӧти татшӧм регистрация аддзылісны карса олысьяс. Том йӧз медводдзаысь шыӧдчисны мэрияӧ, медым налы тшӧктісны гижсьыны ва бердын. Медводз пасйысисны ЗАГС-ын, а та бӧрын, кыдзи рытыв вылын, котыртісны постановка. Выездные регистрации проходят, наверное, в самых красивых местах нашего города, не на улицах, потому что всё-таки с погодой у нас на севере достаточно проблематично, но тем не менее и на улице тоже возможно провести. Галереи, различные скверы, парки, ботанический сад, на даче можно провести выездную регистрацию, почему нет? Это всё зависит на самом деле от фантазии самих молодожёнов, ну и, возможно, от организаторов, с которыми они обращаются. Урчитӧм кадӧ воисны гӧсьтъяс да том гозъя, нӧшта ӧтчыдысь гижсисны, вежсисны чунькытшъясӧн да босьтісны дась свидетельствояс. Снимайтісны фото да видео вылӧ. Сыктывкарӧ кежавлісны «Великая Россия» православнӧй автопробегӧ пырысьяс. Мӧвпыштіс збыльмӧдны проектсӧ Краснодарса крамын настоятель Сергий Ай. Россияса регионъясысь 45 морт кытшовтісны нин уна кар, а Сыктывкарӧдз локтісны ӧкмыс лун. Накӧд сёрнитыштіс Анастасия Тюрнина. Твои благословения на земле. Спаси, Господи. Улыс Чу посёлокса храмысь Александр Ай да Краснодарысь Сергий Ай аддзысисны сідз шусяна «Смерть долинаын». Повзьӧдлан ним инын репрессия кадӧ лыйлісны уна мыжаӧс. На лыдын вӧліны и вежа айяс. Найӧс казьтылӧмлы сиӧм часовняын нуӧдісны служба. Познакомились они с историей нашего Нижнего Чова, нашей республики. Вместе помолились. Вот, и детки наши, нашего центра духовно-нравственного патриотического центра «Родник», и дети с воскресной школы были, епархии, эжвинские, то есть все те, которые постоянно посещают наш центр. Сы бӧрын автопробегӧ пырӧдчысьяс мӧдӧдчисны Христос Рӧштво храмӧ. Кузь туй бӧрын паломникъяс чӧсмасисны Краснодарса градвыв пуктасысь борщӧн, сэсся налы котыртісны. А ныв-зонӧс нимкодьӧдісны казакъяслӧн сьыланкывъясӧн. Ой, Кубань, кормилица, ой, Кубань, красавица, сердцу дорогая. Ветлӧм котыртысь Сергей Ай страна пасьтала татшӧм туръяс нуӧдӧ тшӧкыда. Кольӧм во «Великая Россия» проект подулын Краснодарсянь Ладогаӧдз мунісны. Таво шуисны войвылӧ кежавны. В рамках работы этого проекта у нас множество программ различных: форумы, фестивали. И одна из программ — «Родные просторы». Мы совершаем, ну, как сейчас называется, историко-паломнические маршруты. Ну, конечно, изучение нашей страны не по учебникам, это вживую. Вот эта любовь к великой родине тогда, когда мы знаем эту великую родину. Знаем, что из себя представляют Чебоксары, Йошкар-Ола, Киров. Ӧкмыс лунӧн войвыв автопробегӧ пырӧдчысьяс мунісны 3000 километра. Кежавлісны уна карӧ. И быдлаын найӧс виччысисны историк да вежа айяскӧд аддзысьлӧмъяс, экскурсияяс. Историко-паломническая экспедиция. Ну и мы смотрим просто, как живут люди, какие вообще люди у вас здесь, какие дома, ну, просто ради интереса пообщаться с людьми. Вот так. Вы первый раз участие в этом проекте принимаете? Нет, нет, уже, ну, я езжу уже как бы третий раз. Раз в год, третий раз. Вой кежлӧ гӧсьтъясӧс овмӧдісны Улыс Човса храмын. Узисны джоджӧн, но тайӧ некодӧс эз повзьӧд. Самое главное оружие. Я вернул, кажется. Автопробеглӧн мӧд лун Перымса Стефан соборын служба бӧрын мӧдӧдчисны юркартӧ экскурсияӧ, ветлісны музейясті. Сыктывкар — великолепная республика, тёплая, уютная, радость кругом, спокойствие, удивительное спокойствие во всём, в тайге. Реки спокойные, птицы великолепные, люди встречают очень доброжелательно. Мы любим всех, кто нас встречает. Желаем всем добра, мира, спокойствия, с Богом. Батюшка предложил нам вариант познакомиться с Россией по-настоящему, поэтому мы оказались, в частности, вот в вашем замечательном городе. Нет, конечно, нет. Это прекрасно, это интересно, и погода в разнообразии показывает нам ваши красоты. Ваши гиды нам рассказали подробно и об архитектуре, и об истории. Сыктывкартӧ ветлӧм бӧрын гӧсьтъяс аддзысьлісны реабилитационнӧй шӧринса челядькӧд, а асывнас туйӧ. Водзын Архангельск, а сэсся гортӧ туй. Анастасия Тюрнина, Наталья Литкевич, Олег Жуковский, Василий Янин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Некымын секунда мысти нин помасис тыш, кодӧс виччысисны некымын тӧлысь чӧж. Кировысь Алексей Балыбердин неважӧн юӧртліс, мый «Парма Файтс» турнир котыртысьяс думыштӧмӧн бӧрйӧны ас вермасьысьяслы слабджык соперникъясӧс. Да шуис, мый дась тышкасьны быдӧнкӧд сылӧн категорияысь. Кыдзи помасис шӧр поединок, тӧдӧ Анастасия Михайлова. Дрался только на внутриклубных соревнованиях. Решили попробовать. Думаем, всё получится. Дебютантӧ сетчӧ эжваса боечкӧд вынъясыс лоины ӧткодьӧсь. Кыкнанныс кутчысисны финалӧдз. Тайӧ турнирыс буретш том спортсменъяслы петкӧдчан площадка пыдди. Тані найӧ видлӧны вынъяс оз сӧмын кулакъяс вылын. Медшӧрыс, колӧ велӧдчыны кутны сьӧлӧмкылӧмъяс, медым найӧ эз торкны тыш. Став мирса турнир «Битва в тайге» республикаын нуӧдӧны кыкъямысӧд во нин. Всему своё время. Скоро буду выступать. И ещё сюда вернусь. Побеждать. Сыктывкарса олысьяслы Кира Касьян кык воклӧн петкӧдчӧм ёна воис сьӧлӧм вылас. Кыкнанныс шедӧдісны вермӧм кадысь водз. План на бой был бить, сокращать дистанцию, входить в борьбу, работать в борьбе, постоянно доминировать сверху в партере. Сыктывкарысь Асаджон Нурматов да Кировысь Олег Платуновлӧн паныдасьӧмыс видзӧдысьясӧс ёна шызьӧдіс. Сорлалӧм единоборствоясын найӧ важӧн нин петкӧдчӧны. Венласьӧмыс кыкнанныслӧн бур тшупӧдын, но тактикаыс торъялӧ. Руку аккуратнее. Вот, вылезай, вылезай, вылезай. Ногу, ногу просунь. Вот так, ещё. Резко в другую сторону. Вот так. Спину забирай, забирай. Спину забирай. Вставляй ноги. Медводдза места ӧтувъя команднӧй зачётын вичмис юркарлы. Кӧть и соперникъясыс вӧліны ёнӧсь: Великий Устюг, Котлас, Кировысь. Федерация ММА Сыктывкара и, в частности, клуб «Север» являются нашими хорошими друзьями, и мы регулярно ездим к ним на турниры. Ребята большие молодцы, организовывают отличные соревнования. Нам ещё расти и расти до них с точки зрения организации соревнований. И самое главное, что они помимо этого не забывают о хороших конкурентных боях. Но эмӧсь и сэтшӧмъяс, кодъяс мыждіс «Север» клубӧс ассьыныс боецъяслы омӧльджык соперникъясӧс бӧрйӧмысь. Быттьӧ вынаясӧс эз лэдзны турнир вылӧ. Я, наверное, буду первый, который чемпион всероссийского турнира и окружных соревнований. И как бы это правда. Здесь любой может проверить информацию. А сыктывкарским бойцам я желаю роста. А рост бывает только если бьёшься с сильными. Я думаю, конфликта не будет. Мы будем дальше выступать. Будут привозиться более сильные оппоненты. Но я не скажу, что это обвинение, вот, это точка зрения данного бойца, вот, но, соответственно, мы, естественно, с ней не согласны, поэтому решили это противостояние решить мирным путём, решить в ринге. Дорйыны клублысь ним петіс Виктор Косолапов. Таӧдз сылӧн вӧлі нин турниръясын нёль вермӧм. Я занимался немножко боксом, немножко кикбоксом, борьбой занимался. То есть где-то хочется ударить, где-то хочется кинуть, то есть правила не позволяют. А здесь именно в полный контакт всё. Залын ставыс лӧнисны. Болельщикыс кыкнан боечлӧн чукӧрмис уна. Ставныс виччысьӧны вермӧм. Лёш, давай, я за тебя болею, здесь держу кулачки, люблю тебя. Я видел бои Виктора, вашего бойца. Крепкий, хороший парень. Алексей тоже крепкий спортсмен. То есть всё решается на ринге. Сӧмын некымын здук муніс паныдасьлӧмыс, но помыс чуймӧдіс унаӧнӧс. Витя, двигайся! Очень рад за Алексея. Ну, Виктору в этот раз, я бы сказал, что не повезло. Пропустил удар, то, что мы не ждали. Но это бывает в боях. Я думаю, не стоит расстраиваться, стоит сделать работу над ошибками и вернуться сильнее. Я несколько знаком с Алексеем, значит, с Виктором Косолаповым, знаком с его выступлениями. И моё сугубо личное мнение, что Виктор сегодня проиграл сам себе. Косолапов вермас на дорйыны ассьыс ним. Сійӧ дась выль паныдасьлӧм кежлӧ. Но ӧні тӧдчанаджык мӧдтор. Комиысь Вадим Малыгин регыд кутас тышкасьны Украинаса боечкӧд мирса чемпионатлӧн титул вӧсна. Анастасия Михайлова, Ольга Коняева, Антон Ворожищев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Медбӧрын казьтышта, коді эз удит видзӧдны миянлысь, петас, пыр вермас тайӧс вӧчны «Юрган» чутӧрӧв сайт вылын либӧ Ростелекомлӧн IP-телевидение пыр. Корӧм серти видеофункция отсӧгӧн. Менам та вылын ставыс, аддзысям аски.